Malawi Today. Ntchito yomanga zipinda zophunziriramo pa sukulu ya Wataka Primary m'mudzi wa Wataka, Group Village Headman Kambulanyi, mfumu yayikulu Mlumba, m'boma la Machinga, tsopano yafika pa masiku pafupifupi 12 12. Nditangofika m'mudziwu ndidamemeza anthu makamaka achinyamata omwe adadzipereka kuti ndigwire nawo ntchito. M'masiku awiri tidabweretsa njerwa pafupifupi 7,000 ndi mchenga. Koma katswiri pa nkhani ya zomangamanga bambo Gift Ntombosola, yemwe ali injiniya, adatilangiza kuti timange zipinda ndi ma cement blocks okhaokha pa zifukwa ziwiri. Chifukwa choyamba, kusintha kwa malamulo a boma pakagwiritsidwe ntchito ka njerwa zootcha. Chifukwa chachiwiri, poonanso mmene njerwa zathu zidalili kapena kuti quality. Nde ndidapanga chiganizo mwachanguchangu kukagula ma cement blocks. Mtengo wa bloko imodzi ndi 2800 ndipo ife tikufunika mabloko 6000. Mgalimotomo tapakira 750 ndipo tiyenda maulendo awiri mtsiku limodzi, tanthauza kuti tikhala ndi 1500. Pochoka kotuta mabloko, zakudya zathu zimakhala mpunga woviyika. Anthu akuno amakhulupirira kuti mu mpunga woviyika muli mphamvu zochuluka zedi zomwe zimafunikira ukatha ntchitoyi kuti wapita ku nyumba. Ndipo ine pomva izi ndinazifuna nyonga ngati zimenezo, poti tsiku lina nanenso ndzapita ku nyumba. Potsitsa mabloko sitimangoponya ngati njerwa, timayala bwinobwino pansi kusanja lina pali nzake, pofuna kuti zisamalike kufikira nthawi yomwe zigwiritsidwe ntchito. Uyu ndi Sherif, si mnyamata wonyamula mabloko ayi, iyeyu ndi mwini wake wa kampani ya mablokoyo. Ndipo galimoto linso ndi limodzi mwa galimoto zonyamula katundu zomwe kampani yake ili nazo. Koma poona momwe ntchitoyi ilili, iye akugwira nawo ngati mnyamata, akuthandiza pa ntchitoyi koopsa mosawinyawinya. Amene ndi amene adachotsera mabloko aja kuwachotsa pa 2900 kwayika pa 2800 ekhristu. Potsitsa pamakhala ndithu mpikisano, timagawana ena mbali inayi ena mbali inayi. Koma apa tapambana ndife motsogozedwa ndi Sherif ali pamwambayo. Nzimbe zathu taponya kukonzekera ulendo wachiwiri, poti amati sugar is energy. Ulendowu ndi wokatenganso mabloko ena tidzayike tsidya linalo. Ulendo wachiwiri tsopano kutsitsa mabloko mbali zonse zonse. Tikamaliza kutsitsa mabloko timalembera zolemberalembera, mapepala, ma delivery notes, malisiti, kuonetsetsa kuti zinthu zonse zikuyenda mwandondomeko. Awo ndayima nawo pa njingawo, amenewo ndi amfumu amakwinja, ndipo amaonetsetsa kuti tsiku ntsiku andizungulira kudzamva kuti ntchito ikuyenda bwanji. Komanso osalephera akamapita ndimaonetsetsa kuti yemogoyoka atenga. Zonse zikatha tasamba timayenda ulendo wakumtengo wa network tikayimbe mafoni kulankhulana ndi abale. Kumeneko timacheza ndi anzathu omwe ndi akabwerebwere pa mtengowo. Ameneyo ndi Fingo, ali ndi zaka 7 zakubadwa. Lero unapita kuti unali kuti? Kumunda. Umakatani iwe kumunda? Kuchosa mpunga. Kuchosa mpunga? Umazoa kuchosa mpunga wewe? Umachosa ndi chani? Mpeni. Mpeni. Umamenya ni mpeni ndugu zamamenyesa. Iyayi, umatenga mwala kumamenya chosa. Ndi mwala. Mpeni ndio umene umadulira. Umadula wewe mpunga. Tsiku linalo ndavala shirt ya white, ulendo wa 80 km kupita ndi kubwera kuliwonde kumeneko tikagula simenti. Nyimbo za moralo kuti ntchitoyi isawawe kwenikweni. Potsika mchigalimotochi ndimatsetsereka pa miyala ngati gaye. Ameneyo ndi generaloyo. Zonse zofunikira monga sementi, mabloko, meshwaya, misomali, mchenga, kware, mankhwala achiswe ndi zina zambiri zafika m'mudzi wa Wataka tsopano. Nde ine monga general nkupereka no go ahead kuti tiyeni anyamata tsopano tigumule bloko yomwe aboma adalamula kalekalelo kuti igumulidwe poopa kuti idzagwera ana kapena owaphunzitsa. Zipangizo zogumulira nde tidalibe kwenikweni, koma misi ndi mahamala ang'onoang'ono atulukira mwachangu monga pano pamudzi. Onse mantha timakhala nawo mwaonatu apa. Titatha kudidimula ndi kugwetsa zipupa, Usiku tadya mgonero, ine ndi amisiri omwe agwire ntchito yomanga timacheza mokondwera. Iwowa anachoka mmakwawo ndipo akugonera kuntchito kwamkuno. Yomangayi tidzigwira ndi usiku omwe kuti iyende mwachangu komanso isawononge ndalama zambiri. Mawa otsatira a foundation ayikunganitsa yokwiya zedi. Ayitanitsanso DJ wam'mudzi, DJ Ahamadi, omunyadira amangoti DJ Aha, ndi zida zake zomwe zidabwera pa njinga kuti tidzimvera malekodi uku tikugwira ntchito kuti isawawe. Nde kunali kudzithyolathyola ndi kudzigwedeza. Nyimbo zomwe zidajawani ndi za Phalombe zomwe oyimba ake ndi odziwika bwino kumudzi kuno, ambiri ndawadziwira konkuno achina yemwani amwene. Lero lokha chifukwa chokondwera ndi momwe anthuwa akudziperekera ndi kulimbika pa ntchito, ine ndawagulira mbuzi ya moyo. Nde mmemo wa lero ndi wanyama osa mmene dzuwa limalowa mchigawo chachiwiri cha tsikuli, ndekuti slabu tayiyamba tsopano. Ife nde kumawiri bala pena ngati ugwe nayo, koma pobwerera ngati gaye mumadziwa pa ugeneral. Koma DJ Ahmad sadatope kumikisa malekodi mpaka usiku utafika. Ena ungodutsa amayima nkumenya masitepe angapo monga mukuonera.